Ad nruḥ. Azul. Bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ neɣ ad ken-id-smektiɣ belli tzemrem ad d-tɛiwnem leqdic-agi-inu i d-nettawi ɣef tmurt n Leqbayel s yiwen n ttawil yeshel maḍi. Amek ttawil-agi-ni? D la publicité-agi i d-ttwalim i ukessar-agi-ni, mkul ma ad tekkim fell-as, tezmer ad ɣ-id-tɛiwen s ttawilat ara ɣ-id-iruḥen sɣur Google neɣ YouTube, akken ad nkemmel leqdic-nneɣ, u ad nessemɣer leqdic-nneɣ kter n waya ar zdat. Ihi ur tettut ara, tekkayut ɣef la publicité-agi-ni i d-yettbinen dagi-ni, akken ad ɣ-id-tekcem ttawilat-agi-ni i s nezmer ad neqdec kter n wayen d-yellan ar ass-a. S wayagi, ad wen-iniɣ tanemmirt, war tufat.